رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. بلوغ المرام، كتاب الصيام. Lenko ga noqu be ken ya, الاكتفاء بشهادة الواحد في دخول رمضان. Wasen ŋa ti sere baane seedanaxun ŋa sunxaso loyen di. Mana sere baane ga na ti da xaso ŋari, a wase seeda ya nanti sunxaso ŋa a ro. وعن ابن عمر, nan baga Abdullah ibn Umar maxa, رضي الله عنهما, Alla ga na duŋe bakki hilli maxa. قال, a ti, تراءى الناس الهلال. Yere be hakkana gonunti, أي طلبوا رؤيته, soron da xaso ŋarinden ŋa i da ke lamuru. Mana i da xaso ŋarinden ŋa i da ke lamuru i do me naxane. O ku na ti xaso mundunden ŋa, ke na ti a mundu, ke xa na ta mundu. Mana i bugun nan daga, i wa me ɲamarini xaso mundunden ŋa, xa da hay moxo siri, xa korosindi, watini ke a da ŋa ni, تراءى الناس الهلال. Mana i da mani, i da xaso ŋarinden lamuru i do me naxane. Sahih. Ay gonun xa ga ti, تراءى الناس الهلال. Soron ŋa i da xason ŋa, i da an ŋarinden ŋa, i da mana xasun telle ŋarinden ŋa, i da ke ɲa i do me naxane. Mana i do me naxane, ke a hayini, ke xa wa hayini. Walakin ho hana ke ken ɲa n pawlanta, bi mana طلبوا رؤيته. Soron da xaso ŋarinden ŋa i da, xasun telle ŋarinden ŋa i da ke lamuru i do me naxane. Ay gonun xa ga ti, تراءى الناس الهلال, soron da xaso ŋa i da mundu. Mana i su ka hinan daga mundu. Ho hana ke an pawlanta. فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم, n da annabi ɲimmen xibari ti ganden do kisen ŋa kamma, أني, nanti n ke Abdullahi ya, رأيته أي أبصرته, n da ŋari. فصام, annabi ɲimmen cumu, وأمر الناس, a da soron xa ga ɲamari, بصيامه, ti a sumen ŋa. رواه أبو داود, Abu Dawud hadisa ke hilla, وصححه الحاكم, Hakim da sahandi, وابن حبان, a do Ibn Hibban. Idan hadisa ke na di a sahanten ɲi. Soron ŋa i da xaso ŋarinden ŋa i da ke lamuru. Mana i da xaso ŋa i da mundu. Taban ti fare ɲamarun ŋa عليه الصلاة والسلام. I ga daga xaso mundu, Abdullah bin Umaru ti i ke i da xaso ŋari. I ga da xaso ŋari, i da faren xibare عليه الصلاة والسلام. Nanti i da xaso ŋari, faren ŋa a sumu عليه الصلاة والسلام. A da soron xa ɲamari ta sumen ŋa. Idan ke na mani koyini, janka sere baane ŋa na ti i da sunxaso ŋari, a digamen ŋa ra gene. To ano ɲugotin xa sarte hana ɲi silamiya. Sahih. Hillandin xa ga a ɲi maniya, a ɲi dunten ŋa ya. Sikkandi a ɲi telenŋonte ya. Hono ga di kunti islami ɲagani dunten ŋa ni telenŋonte ti ke sun dawti. Taban ikhwani, a ɲi islamiya, وهكذا a ɲi dunten ŋa ya, o saxunten ŋa tayi. A ga na islami ga yala wa wutuwa. Dunten ŋa xa ga heti yala ra wa wutuwa, warni dunten ŋa ni hillo ay. Yaxo be ga yala i ra xaso ŋalli wa. Hillandi ay me ga na kam moxo, yala dunten ŋa ɲaana, a digame ga n xawa wutti. Na sabu ɲa kusu qissa ŋin ke maxa. To ano nda koni yere wa hakaza sharhu nda no ɲuga konni, hadisa hillandi ke sharhu ŋa walla ke hadisa sharhu ŋa. Nanti tunka ɲugo ɲugo hakatin ŋa soron daga xaso mundi, ga daga xaso mundu. I go xase ano ŋa, an ŋaru ɲimme bangante ti moxo siri, a ken ti ke da xaso ŋari. Kuttun juti xaso ma ŋari, i go xase ke bane anta ŋari, i su ga ŋarindini dinanta ke, a ke ŋallu lampunte ɲen, xa ke ɲan di da ŋari. I da ɲa moxon cusira ti ga da ŋari ga he. I daga kata amiru ŋa, i daga kata immanke ke ya. Awa, i ti, a bane anti da xaso ŋari, do ko ni ma ŋari. A ti amiru nda ti ke ga da xaso ŋari ya de. I ga da ŋari dingira be xay wa ken amirun tin daga dome. I daga dome, i daga ken nan pay. A ti xason pay kene ya xen ŋay. Amirun da non pay ya xente. A ti ko xasen nan ciga, a ti kitte ɲa na ya xon cusa. A ga ra yaaxon cuusa, a ta ɲaxen ŋa xason ŋa sasa wa, a ti yaaxen nta xason ŋa. Ya na da hajib ka yaaxan gungumu ka da ku ɲa sosa janka, inti, a yaaxan gungume ke intin xulli baane. Ken ɲa n xose na libarti. Ken ɲa n xose na libarti, yaaxaɲinde ke kamma, ken ɲa xenna ken ɲa. A wo xawsu moxo, ya na wo xaso ke wo inte moxo. A ti yaaxen ɲa na de, a yaaxen ɲi, yaaxan gungume ɲi nte ɲi. Amiru ŋa ra susa no kube a ga yere, a ti yaaxen taxa ho, ya te wa maxa so ŋari nte ɲa ni. Idan yere be hakine ke, i waxa se ke, o ra nta sa kay ke yere, na sabu ɲa ŋari nden ta men baka. A de laxadi jamaane ɲugon ke ɲi no ŋa, i ti xaso ŋari, i ti soron nan cumu. Nxa halle janxari bange ho an da dolo mina, i soron ga xasu munde ŋa ta, a ken bugunte bari nda xusan daga ti, ti nda xaso ŋari, hay kene xusan daga dire nan daga. I manke be ga no soro be nu ga na xaso ŋari ho an kinniya. Idan ke ga ti da ŋarta me hirnde ɲan ho a ti ni ke hanana ko ni manke nda ŋari, war ni wa xalisin kitta. I daga da ko i manke nda xaso ŋari. Ma halle a ni sorondo sun xason jumen noxondi ga da yaaxen mundu. Janka dolomin nana ɲanti da xaso ŋari. I daga katte tanken tan da xaso ŋari, a ti mani xaso. I to da mugan ke ɲe, a ti ke. Ke giri dolomin na ɲe ke a jo xason xibare da ko tawa. Ke ma hira kello xason xibare medi. Idan yere be hakene ke yala ku soronda munnu. I ŋarnden cemmente nin xa yalo wa saqi i xibare ŋa wa. Idan o ga na sere banen xibare ŋutu, silami ɲa ɲi saxaranton ceren xa ɲi xa gadi. Xa ga na ken ŋa he fala, a diga men tawut. Sahih. Amma sere banen ga da ŋari, a wa se, o wa sumunu ta, a sumen ŋa madama sun xason jonŋa de ɲegane. Amma ga na ɲi Shabanu ɲa yi, afa nan da Shawalu ɲa yi, mina xaso ɲa yi, i ti soro hillani ke ŋa, wa hakada fuqahaunun pankan daga do ke ŋa. Amma sere be ga na xaso ŋari, i manke ŋa na digamen cagandi xa. Sahih. An ken da xaso ŋari, i manke nda digamen cagandi. Yala ŋa sumuna, manta sumuna. Hana ngumunta ŋa sumuni, ti war nan ken da ŋari. Illa ni humunti la anta sumunu, war ni sumen ni soro ŋa sumunu kota. Soro ma sumu, an ken bane an cumu, sikkandi gumunti, a na sumun xa, a na mugundi soron ŋa nanti sumu. Sahih. Idan, i manke benda ga maxa no ŋa, kitana benda ga maxa, ke benda ko nan na daga do ken batte. Sahih. Idan, yere be hakene ke ya, tuwano ŋa digamu sikki a konnere, hana ngumunti sere banen digame wa gollini tay. Hillandi gumunti, soro hillo gollinti ken ɲa yi, walla sere bane kebe sedanaxu ŋa sikki, soro hilli sigira ŋa kitanan banŋe ŋa. Warni sere ga na dunte ŋa ɲani, soro hilli ga n xawa sedin noxu be, a ke ŋa na ti da ŋa ra, warno soro ɲin gollandi xo soro hilli moxo ŋa. Idan sikkandi guma Abu Hanifa daga do ke ŋa. A ken ti gella ga na ɲi minaxe ŋa na i kammundi, o wa sere banen cedanaxu ŋutu. A ra ɲana kutu maŋa da dingira ɲugoyta, minaxen buguno ŋa ken xusanta xa da xaso ŋari tere ŋa. Nxa ga na ɲi minaxe ga nta di sere bane ŋa na ti da ŋa ro kutunda ŋa ra nta wuti. Idan hosa anten kan nan xa hadisa ŋa daga do kebeya. Abdullah ibn Umar ti da ŋari, faren cuma da soro ɲamar ta a sumen ŋa. Idan hota nan ta xo maxa nan dangi hadiya sahanten gar nan duguta. Wa hakada ke da koy gadi nanti seren na maxa du loxo nanti barmanda lemine ɲani ŋa. Na sabu ɲa Abdullah ibn Umar, yere be hakene ka heti xirseya. Mana yugu xase hetere, yugu xaso ŋa no, ku benu ga do wuna xan, xa ga ra xaso ŋa ra da xibar nde ɲa tay. Ken ɲan faren ga ta alayhi salatu wassalam, yitte go no ŋa. Ken yitte a na xo mumini ɲa. Mana yitte ke na xo mumini moxo ɲa. Faren da yitte ke do mumini misali. Sahabanu lo gunne ɲi tundi. Ke na ti ke yani, ke na ti ke yani, ke na ti ke yani. Homa kite kebe ga tu. Ken palle faren ti hiya nakhla. Ken yitte ni tamare ɲe. Tamare na xo mumini ɲe. Abdullah ibn Umar ta ti ke tolli ke yonkindi. Nxa i yagu a xirsun naxa i ken jabindi non. Umaru ta ga ɲa ga jabindi te ken na lingi da ŋan dinanta ho nda minna dinanta ɲogondum be atana ken ɲi ga lingi da dinanta ho ya. Sahih. Idan do ken cabu da lemina an ga na tonŋu ŋari sigi tonŋu ke an na koni. Wa hakada xirsen xa ga maxa tanga gare ɲaana tonŋun ŋa. Tonŋun ŋa toxo tonŋu yi, a bugu lemine laqqen do, a bugu xirsen laqqen di. Yala sere ŋa na xaso ŋare, a ti ni sedi ya wa ma a ti ni da ŋara. Walla sere ŋa na xibaarinde ɲa ti yo ŋa hari a ga ma ti sedi. Imamu Ahmad i ri katta i nan ti ho ta ti, a kamanti soro ku 10 be faaren ga di koy wa arjanna din xa i ke nta sedini tay. Imamu Ahmadu ta a ga da ko baane a sedi tay. A ga da ko baane nta a sedi tay, a ga n paxa sedi tay, a ma ya konni. Idan, o n daga kata hadisa hillandin ŋa. وعن ابن عباس makahe. Nambu وصححه الحاكم وابن حبان o du ta ken. Sahih. وعن ابن عباس, nambu Abdullah ibn Abbas maxa رضي الله عنهما, Alla ga na duŋe bakki hilli maxa. أن أعرابيا, nanti gunduganke go, جاء, a ri, إلى النبي صلى الله عليه وسلم, katta annabi ɲimme ŋa tiganden do kisen ŋa kamma. فقال, gunduganke ke ti, إني, n ke, رأيت الهلال, n da xasun telle ŋari. فقال, ke faaren ti عليه الصلاة والسلام, أتشهد, yala an ŋa sedini wa, أن لا إله, nanti tonŋu bati kamanen nta, إلا الله, ma ga nta Alla? قال, gunduganke ke ti, نعم, yabo n ŋa sedini nanti tonŋu bati kamanen nta no ma ga nta Alla. قال, ke faaren ti عليه الصلاة والسلام, أتشهد, yala an ŋa sedini wa, أن محمدا رسول الله, nanti Muhammadu na Alla ke faaren ɲa, عليه الصلاة والسلام? قال, gunduganke ke ti, نعم, yabo n ŋa sedini ti ken ŋa. قال, faaren ti صلى الله عليه وسلم, فأذن, gangunde ɲa, في الناس, soron di, يا بلال, ya Bilal, أن يصوموا, i nan cumu, غدا, xumbane. رواه الخمسة, karagonda hilla, وصححه ابن خزيمة, Ibn Khuzaima da sahandi, وابن حبان, a do Ibn Hibban, ورجح النسائي, Nasa'i da jitanden ɲa, إرساله, hadise ke la wallen ɲa nanti mursal ɲa ni. Idan sado bi cangemu kiɲe hadisa ke darajan ŋa, hadisa ke manan ni kannan kay nanti gunduganke go a da xaso ŋari. A ri katta faaren ŋa عليه الصلاة والسلام nanti da xaso ŋari. Faaren da tirni yala an ŋa sedi nanti tonŋu bati kamanen nta no ma ga nta Alla, a ti yabo. Yala an ŋa sedi nanti Muhammadu na ke faaren ɲa عليه الصلاة والسلام, a ti yabo. Ke faaren ti Bilali nan gangundi soron di nanti n cumu xumbane. Ken na mani koyini sere baane ŋa a seedanaxu ŋa ra gede. وهكذا na koy xa ga di مجهول الحال, sere be alhalan cankinten ŋa nan na taharri ɲa di. Mana an na xerexerende ɲa di na hiɲaxen mundu. Maxa ɲanganta sere be alhalan to a ga ho konni nan kusanta xa sutu kundun ŋa la. Sahih, مجهول الحال, taharri ɲa di, xerexerende ɲa xibarende, ken ɲa ni fare عليه الصلاة والسلام a ga ra tirindi ku hinu hilliya. Na sabu ɲa an ga nta sere ŋari halantu, an ke ŋa simmana sere sire ɲa ni, xa an ga ɲini sere bure ɲa ni. An ga simmana tonŋunte ɲa, an ga ɲini tonŋunte he. وهكذا gelli hadisa ke fayida hillandin ŋa, nanti xibare ŋa kiɲe ti yokku benu yi, kun xa ga murunden ŋa, ken ni ho murunte ay. Yere Bilal, a xanne ŋa dagana, xancire ŋa yi, faren ti manati Bilal na gangunde ɲa. Soron di n cumu xumbane, na sabu ɲa Bilal xanne ŋa alhalanda. Idan a ga na o ga misidun do xarla, no ga hatajini katta micro nun ŋa, o na kun dabari ken cire ɲa ni. وهكذا hibe o ga na sankina, a ga na hatajini xa ga nan to na koni telen do arjonun ŋa, o wa dabarini. Sahih. Awa gelli xeerin po xoren ŋa, a da ho jitinten ŋa. Allah سبحانه وتعالى do dema sasa ku koppendi honu benu hakkena xa maxa. O cinne i na hin canki. Makahe, ken ŋa gelli Allah fasongontaxun ŋa, o kamma ke haxatiya, nema no gan xa na Allah kufa kamma. Masalan, o axinu ɲugonu hakke non ŋa, ku benu ga latu yere moxo siri moxo siri, ta hana ŋa لأول مرة, ta hana ɲa hakkena ke ngin ku ɲinde ŋa lakatiya, a ga darsu ke noxondi. Ku benu ga a ga terin kana sawa'an, a ga ɲa hohon dambinne, ajihizan dambinne, a ga gayde manati terin kandi honu ŋa, a ɲa ku benu ga vox ke ma, angalentini vox a ɲa wa, ku benu ga ken terin kana, a do ku benu ga terin kana ɲa moxo tana di. Haqiqa, Allah do ko a wara darsu ke mendin xa i kuɲa dan xawa. Na sabu ɲa i kun pamminten ŋa tay moxon be, an to ku i kundun ŋa. Idan i ya xallen darsu ke i ya dan xawa, o na Allah سبحانه وتعالى ɲaagana Amara kuto din taxume kamma ke hakatin xa yello o din da ɲa taxalle ma arjanna noxondi. Yello o din da ka hina ɲa taxalle ma i Jannatul Firdaus di. Xo di su ga ka hina na heti, darsu ke ɲa moxo be. Ala kulli hal, hum abtal. I kunŋa duroxoto xoore ŋi maxa. Hoy maxa gan xawana kuɲinde ŋara katiya na sabu ɲa i ga duroxoto be. An ga ɲini haxatinu moxon tabana, o ku ga na dugutana sasa, hono hay katta fajirinŋa. Hono xa ga kumpay kene kinci ga ɲa di sasa. Maka heti. Walakin a su duroxoto ɲana, o ga daga na ti me moxon be, haqiqa, o i na ri ni moxo siri, wa hakada. O kuɲinde ŋa katta, a do ku benu ga da ajihizanu tana dabari, a na ɲi xarla ke darsunu ŋi di, o wa su ko manten na ri ni, walakin toxon konni a xote, na sabu ɲa o ra nta su toxon konni, o nta su ti me an da mugu na to wa su toxon konni. Idan o ga na toxo ho toxon konni sasa, o wa la jaragini kuttun dangani. Ala kulli hal, o wa tini dangani antum tayyibun. Idan yere be hakene ke ken fayda ŋa wutere. Amma hadisa ke daraja, ya la hadiya sahanten ɲa ni wa ko Ibn Khuzaima do Ibn Hibban ga da koni moxon be. Ma aha mursal ɲa no kon Nasai ga da kebe jitandi. Idan hadisa kebe hakene ke Samak wala Simak, ken ɲa nda hadisa ke labaka Ikrima maxa. Sahih, mala Ibn Abbas horo hoke. Ikrima da hadisa ke hilla baka Ibn Abbas maxa. Sahih. Amma hadisa ke riwaya nun tananu di mursalu ɲa ni. An Simak, an Ikrima, ken palla na kusanta xati mani, anna a'rabiyan. Idan Ibn Abbas toxon ŋa kutini bakanon. Ibn Abbas ga na kuti bakanon ŋa sasa ɲa mani ya a ɲa mursalun. Idan Nasai ga daga do kebe ya hoji tante ɲa ni, hadisa ke mursal ɲa ni. Na sabu ɲa riwaya gabe di Ibn Abbas toxon tarni. Dingira gabe ya. Thaniyan, hillandin xaxa, Simaku be hakene ke ya, إذا تفرد في أصل الحديث، gella a baane a ga na dura gan kawo. Hadisa ɲugo le silindi seren tana hube ga kapay, لا يحتج به، nta hujande ɲaana ti ke hadisa yi. Sahih. Idan sasa lenjurni hillano, ho hana Simak banan dura ko hadisa ke sanadundi. Hillandin kaga di hadisa ke ari mursalunga. Idan mursalun na gelli mani da'if. Ken ɲa ni muhaddis al-allama, a ken ŋa balli nanti da'if ɲa ni dingira ɲugoni. Idan hadisa ke be hakene ga ɲaana kannan kaga yi. Mursal ŋa gelli mani da'if. Hadisa lampunte ɲa ni. Walakin amanan do hadisa bane ke wa me manindini, i wa me sahandini. Ŋa jikki ha me kitati. Sahih. Ken palle, o harno kebe di ken ɲa, حكم تبييت النية في الصيام, ŋanne ŋuyinden ŋa sumen di, mana an ga na sumunu, an do sumen ŋanne na ŋuyi. Sahih, o harno ken ɲa di. وعن حفصة, nan bugu Hafsa maxa, أم المؤمنين, mu'minunun ma, رضي الله عنها. حفصة بنت عمر بن الخطاب. أن النبي صلى الله عليه وسلم، idan n ke ro ku benu ga nta nuskha yere, انتبهوا. N ke ga lenti أن النبي, a ra nta ɲaana nabiyya, an na ga no ŋa. Nanti annabi, أن النبي, nanti annabi ɲimme ŋa صلى الله عليه وسلم، قال, annabi ɲimme nti, من لم يبيت الصيام, yemme be ga ma sumen ŋanne ŋuyindi i du maxa. Tabyitin ni kannan kaga mana na ŋuyi ti ho ŋa. A ga na liŋanda yemme be ga ma sumen ŋanne ŋuyindi i du maxa. A ga na liŋanda sonikan xannen di yemme be ga ma witi sumen ŋanne ŋa. Yani kono moxo no ku illu be ga liŋanda ŋa ni. Yemme be ga ma witi sumen ŋanne ŋa. قبل الفجر, fajrin kane, فلا صيام, sumen nta له, a kaman danŋa ni. رواه الخمسة, karagonda hilla, ومال الترمذي, Tirmidhi mile, والنسائي, a do Nasa'i, إلى ترجيح وقفه, katta haditha ke mawqufun na njitanden ŋa. وصححه مرفوعا ابن خزيمة, Ibn Khuzaima da hadisa ke sahandi a wuruginte katta faren ŋa, وابن حبان, a do Ibn Hibban. Idan ke hadisa be hakene ke soge ŋa di yala marfu' ɲa ni walla mawqufu ɲa ni. Sahih. Tirmidhi, Nasa'i kun mile nanti ke be ga na wo jitante ŋa mawqufu ɲa ni. Amma Ibn Hibban, Ibn Khuzaima, kunda sahandi nanti manini marfu'u ɲani. Yere be hakana ke sahabanu ŋana, meso, haditha ŋana ri. Yala marfu'u ɲani, walla ken ŋa mawqufu ɲani, muhaddithuna nu ŋana meso ga mendi, yala n xawa ɲana kannan xaxay. Madama ku benu ga da ɲa marfu'u ŋa, soro saxaranto ɲa gani, soro saxaranten jidinde a wa wutini. Sahih, soro saxaranten jidinde a wa wutini, a wa ɲana maniya marfu'u, wa hakada tuwanu ɲugona ke kamma, i da tigi du dangana qaida. Idan ke da koy soro saxaranto ge ta toxo kannan xaxay, a toxo mawqufa ya warni su gema dogoni, a kiɲe minna, a kiɲe sahaba ŋa. Amma soxen na minna, an kiɲe faren ŋa, ma ke a yeti. Soro saxaranto ɲa ga da kiɲe faren ŋa, wa kiɲe, amma a ga na soro saxaranto ga ya ga gemu nuxu be do wa xenpen di neren ŋa. Idan yere be hakene ke ho ga be daga nanti marfu'u ɲani. Wali Daraqutni, ma ke a he, a Daraqutni dangani, la siyama, sumen ta liman, yemmen dangani, lam yafridhu, a ga ma sume ke farlaxun ŋanniya, min al-layli, gelli uron ŋa. Idan yere be hakene ke ikhwani, keni maniya, keni farlan cume ɲe. Amma nafilan cume haditha hillandi be garni, o warno ken inshallah. Ho hanan ni kannan xaxay fare alayhi salatu wassalam a ga ti, sere be ga ma witi sume ŋanne ŋa, fala siyama lahu, sumen ta kamandangani. Sahih, nafi ɲa kene ke nafi ni sikkoy. Nafi lil wujud, nafi lil sihha, nafi lil kamal. Idan nafi lil wujud ani kannan xaxay na hon xata nan tantano ŋa. Masala an ga na ti la rabba illa Allah. Tonŋu bat kamanen tano maganta Allah. Idan ho gani bat kamane an da ken cuqata na sabu ɲa heti tonŋu bat kamane ya. Idan yere ni kannan xaxay an da tonŋu bat kamane kite en xata maganta Allah. Hillandi nafi lil sihha. Masala an ga na xatande sahantaxunda. A wano den xa sahante a he. Masala an ga na ti la salata bi ghayri wudu'in. Sallen ta sere dangani na toxo salji ganta kamaŋa jinga maxa lenjuru xa gantay. Idan yere be hakene ga kamaŋa na salli, yala salle ke sahawa? Abadan, itimani, a ma saha. Idan yere da sahantaxu ɲaxata. Nafiyu lil kamal, xatande timma indangani, xo an ga na ti la imana liman la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Sahih. Ay gon na ɲa jarahu bawa'iqahu. To, yemme ma tongondi, kebe a taxalle munganta dunte ŋanaxunu, a toraŋa. Mane nda ta halakinte yinu nda musibanu, mana toraŋa. Mangana ɲa jarahu, a ken ganti taxalle mundunte ŋundaxunu, i halakindanu mana i toraŋa. Idan yere be hakene ke nafi lil kamal, lemanankaxu ŋa maxa, xa lemanankaxu timmante a hay. Idan yere faren ga ti fala siyama lahu, sumen ta da. Yala sumen ŋa antano imme a few, ma sumi sahante anta da, ma a sumen ŋa da, a sume ke a timmante heti. Yere be hakene ke, muhaqqiquna num po gabe da gare nanti nafiyu li sihha. Xatande ɲani ke sahantaxunda mana sumu sahanten ta dangana. Sahih. Idan yere be hakene ke ya, na sumen ŋa na ŋuyita ŋanne ŋa gelli wurondi. Sahih. Taban, kiyan konni, walakin tuwano nti na ŋuyita ini kannan xaxay, mana o do sadiqu ga ngini, o do sadiqu ga ngini sumen ŋanne ŋa na taxu. Masalan, sere gana sasa ŋuyi sakka, amma sumen ŋanne ntaxu. Maganta, o na ɲa misale ya, mexen naxa tonga ŋa tu ke ŋa ɲini sadiqu mangi. Makiya, sasa ingini kannan ŋa, sadiqu. Mexen naxa to tan naxate. Idan, mexen naxa to mpaxati, sere gana giri ken mpaxati ɲa gara sumen ŋanniya, sadiqu ingen, sadiqu ga ingina xati mbe kenda sumen ŋanne ŋa maxa. Idan, a da ma wi. Sahih, nxawa maxa. Idan, yere be hakene ke ya, sere be gana sumen ŋanniya. Mana farlan cume, o do sadiqu ga ingini, a sumen ŋa a sahante ɲana hara ga ma wiya maxa. Sahih. Amma sadiqu gana ingina to ama farlan cume ŋanniya, abadan. Anta sahana na sabunya sadiqu ingina nduguta. Sumen ni kannan xaxay min al khayti li abyadi ila al khayti li aswadi makiyahe. Yani, Qur'an ma ti min al khayti li abyadi ila al khayti al aswad kun ma'ruf gatu. Idan, Yere be hakina ke, yani tabir al-Qur'ani, ay to ga ina kon ɲa moxo be di. Intabi, kudo hom maxa daga to da Qur'ana wande. Sahih. Idan, yere be hakina ke. Soro hilli gana kito maxa. Banen tando sumen ŋanne ŋa ma wuyi, sumen tanda ŋani. Banen ti ayi, an ga na ŋanne a fajirin kane haranda ga ma wuyi, sumen ŋanda ŋani, yala ku hilli digame kan nan caxanten ni. Taban hillandi ke ani war ni fajirin ga ingena ga timbe, sadu ga ingini kenda ɲumani, sumen ŋanne ŋa maxa. Idan, amma kan cume, farlan cume, ado nafilan cume xerexerente. Farlan cume, ma sadu ga ingina hakatin be na ɲa maxa. Nafilan cume xerexerenten xaxa. O ga na ti farlan cume, sun xaso ni farlan cume, ado kafaran cume, sahih, ado an ga ra te kubenu dabari kuni wajibi no, idan makunya inga nenna ɲa kan paxati odo sadu ga ingini. Sahih. Nafila xerexerenten ni kan nan xaxa. Misale da ŋa mundana, nafila xerexerente a salli. Misale de xaso su biton cikki. Walla Arafa kota, walla ke ŋa Ashura kota, ma ke a yete. Idan ku ŋa ne ŋa aw ti gelli kan paxati ya sadu ingen kane. Amma masalan an ke ŋa allo ya sasa. Aw ti lenkini telenŋe, a telenŋe ɲa ne, i ke a mundana telenŋe cume, an kusan daga da telenŋe cume jonŋa. Yala telenŋe cume baraje ŋa ndangani wa? La, na sabu ɲa, sume xerexerente ɲa ni ke ya, sadu ga ingena hakatin be, a ma ɲa maxa. Sahih, amma nafilan cume kundunga ken baraje ŋa ndan xa tenen kota sume baraje ranta ɲana ndangani. Walla ken ŋa he Arafa kota ni lenki, an kelli, o ti lenki ani Arafa, lenki ani, awa sasa ke i ke da sume ŋutu. O na ti Arafa kota ni a sumen xerexerente ɲana, wuti fajirin kane. Amma an ga na wutu kiyen noxo ɲa di sume wanna ŋa nen xa Arafa sume barajen tanna. Ŋa jiki hame kitade. Farlan cume ma ŋa nen na ŋuti mani sadu ingen kane. Sumu xerexerenten xa gelli nafilan cume ŋa ŋa nen ŋutu minna sadu ingen kane. Sahih. Amma awa gemmanna nafilan cume ŋa nen ŋutu kiyen di. A ga da ɲa ŋa ma sumen bonondi ho dabari, nxa a kite ŋarni. Sahih, ken kite ŋo o kane, o ga na buki hadisa do garni kebe. Ŋa jiki hame kitade. Farlan cume, nafilan cume xerexerente, i ŋa ne ŋutu minna, sadu ingen kane. A jiki hame kitade. Masalan, ke kote, Arafa danginte kebe hakene ke ho, are ɲaxare ŋa ma suma, xusantaxa le ɲaxare ŋa nta kanna le, maxa yigede xusantaxa sumu. Idan, a da sumen jonŋa kan paxati a 11 heures ndo midi naxa. A lentir ninti tabana ga na ɲa ga ma ho dabari sume bonondi ho gani. Sume baraje wa dangani, maka heti. Amma Arafa kota baraje nta da na sabu ɲa ken sume xerexerente ɲe. An ga ne ŋuti sadu ingen kane ya. Intabihu. Idan hi go wayre. Sahih. Yala o sun xason cumen ŋa o na ŋanniya na kan moxo ga. Yala ho ani o ga daga na ŋanniya misiden di wa. Warni nke ma ken ŋarde, amma nda ŋari, kitabe ɲuga di, tuwana ɲuga kitaben, mufti ɲuga kitaben di, i ga yin hatirni nanti kun banŋen ŋa kota su ga di, i ga na saxon callina, tarawihin callina nduguta, i wa maɲana, i ya taxunu misiden di na su, xumbane sumen ŋanniya. Yala sere wa xadi hube ga da keme ŋari, nke ke ma ŋari de, a ra wa ɲa. Ke, an ke nda ŋari, manda ɲa yimme. Kota na mbane. Kota na mbane. Ay kene a kota su. Kota su ga di. Iwa ŋanniya na. Ke la ŋanniya moxo kayfi ɲani de. Ma ke a yeti. Kota su iwa ŋanniya na. Walla ken ga he kota hana ɲimme nan ton taxuna ŋanniya misiden do xo ke ga da ko moxon be. Ma ke a he. Nke ma sedi ke ŋa ma ŋari xa xadi. Almami na ŋanniyen ko a ga na koni da batten. Yala lesili wa ku ɲa moxonu hilli wa. A ɲa ga na koni sun xason jonŋa de ɲo, a ɲa ga na koni kota so lesilin ta ko ya faren do sahabanu ma taxu misiden di nanti wa ŋanniya na. Saga ken palle ŋanniya ke ti wa nan tan nan na ga ne ɲa sitine nan ta ga ne maxa. Walla na sali ɲewtu nan moxon curo nan taxu tapin kamma ŋa ne maxa. Ma ke a yeti. An ga ra ta hancon no me ŋa xumbane ŋa sumuni ke a na ŋa ne ŋa. Ho e ta ŋa taxunu walla an ciginte walla ke ŋa an caxunte. Bismillah rahman rahim ŋa ŋa ne na nanti xumbane ŋa su. La ke ho yeti an ta konni. O ga ti nan tan nan taxu nan ko santira xanne maxa. An ga ra ta hancon do me ŋa xumbane ŋa ŋa sumuna a ɲeme. An ga sere ko ŋa la daga suxuru nun dabar na ho dabar a na ti a ti ma sume ŋa na. An ga ma sume ŋa na an da suxuru ke dabar ti mani. Ko ho ga ti Maliki dangani ti an ki mungi ma janaba ŋanniya. A tan da jinjoxu ta ke ɲeman pate a ti iya te e ba tan ka tan ma ŋanniya. Ha? Sire an da an cuxurin dabar. Na moxon curo nta ma ŋanniya. Ikhwani, sume ŋannen peti nanti almami na ko na koni da bate kuni bidiya yi. Sume ŋannen peti xa ga nanti a ga to ewa ga da xa da ŋanniya de ke ga yeti. Sume ŋannen peti nanti o nda irini suxuri haxati mbe ka gumen na te ewa ga da sume ŋanniya. Xa da suxurin jonga kita ke su ho yeti. Kuni bidiya ne wa ko lesirin ta kuya. Sahih. Amma soxe nga dingira be ya. Ken niya. Yala sume ke a ŋannene kota so awa ma a ha sun xaso njoŋade, an ga da ŋanne a tanni a ɲeme. Sahih. An ga tu hillo ani gere ya, ma ke a he. Malik madhabi, a do madhabinun kutunga me soxinere. Malik madhabin ti, an ga da sun xason cume ŋanne a xason joŋade ŋa, ŋanne an de ke kurumbaxunden taxan kamma ma ganta sume ken da kutime. Misali da an ken da sun xason cume ŋanne, an ga da bito 10 ɲa an tere sumen kutime ya. Walla arna wudo sakinoye an ga tu sumen kutime ya. Walla aha lada ɲalli yaxare ŋa sumen kutime ya. Yani lenjuri goxoniri hube ga da sume ke kutume. Sahih. Maliki madhabin ti ke di a wa sagene ŋannen kurumbaxundina gana sume ke joŋan. Nxa gana ɲi ho ga ma kita sun xason joŋade ŋa ga da ŋanniya, ŋanniyan kurumbaxunden taxe. Ŋa jike hame kitadi. Kafaran cume a gana misale di a da saxaran baren dabari. A hay ke ɲa mana ti yaxe ŋa xoy ma moxo, kum mana mana ndigamu. A gana su, komen ta maxa, ken ke wonta ken tirinde ɲana. Kome ga ma kita maxa mani na nonga. Xasu hilla i sumana mutatabiya ni xa koy. I me rabatunte. An ci men dangana ke ɲa ŋa baka sida de. Xasu hilli na sumu me rabatun, a me rabatunde me. Gella gana ɲi kome ma kita maxa arante xasu hilli sumuna arante yani de. Ken palle manini, tandume miskina na kunta mundi. Sahih. Tuwanon po gabe daga nanti miskini bane su manime. Aho defe ani yigandi. Tandume miskina ani yigandi. Sahih. Hono ga gati ayi a ga kebe ɲana. A na kilo do taxande, a na ke ɲa kiniya. Kilo do taxande miskini bane su. Kilo wa nesu. To anu ɲugonu maxa. Sahih. Hono ti sa' muden ti mante a na ke ɲa kinni. Yani, i digamen ŋa aya ke Suratul Mujadala, aya ke tafsirin. Ikhwana, ga ɲi ho hoya, an ken ci mando. Tandume miskina an ke ŋa na ti nan na ken cu mundu nan daga be so xallen kinai, an ci mandi hini ani. Walla ken ŋa an ci ni ɲa ke ɲana ŋa tandume miskine ronte an kan digar ni ge. An ti ni ɲa ke ɲana ŋa la zame be kan kita. Ke ga xani kome ma kita ma Allah nta sumna, Allah ga sumna an tan ta munde ɲana de mai na nonga. Sume ɲana nonga hana. Idan sere be ga na ɲi kuncu mudi menu ya. An ga da ŋanni bane ɲa a wase. Maganta, ho ga ni kutume ken paxati ŋa, an na mani ɲa, an na ŋannen kurumbaxundu Maliku madhabin daga do ke yi. Yere be hakana ke, Al-Allamat Khalil bin Ishaq Al-Maliki, a ti Mukhtasarun di, ya no su ga kebe gilli nanti Mukhtasar Khalil, walla lawali do sani, kebe ga ni hodde pen. A ti, wa kafati niyyatun, Khalilu ti ŋanne ŋa, ken ŋa se, lima honda ŋa ni, yajibu tatabu'uhu, ken may rabatunden ŋa a ga wajabini. Sume be may rabatunden ŋa wajabini an kamma, Khalilu ti ŋanni bane wa wasene ken dangani. Sahih. Idan, Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, a ken xa ga ti risalan noxondi, wa yubayyitu siyama fi awwalihi, wa laysa alayhi al-bayatu fi baqiyatihi. Risala ŋumen xa ga ti sumanan ŋa, a wa sumen ŋannen ŋa, a wa ke ŋuyindini du maxa, sun xason joŋaden ŋa, nxa ŋanne ke winden ma ɲa kamma maniya, sun xason kutten di. Idan, Ibn Ashir xa ga ti, lalla ho gabe ma, ke kitabe toxo muga ga di ma ga nta huyonu ga da may sinda bari. Ibn Ashur goni. Yani kitabe yani Maliki fiqhun kamma. Ibn Ashur, an ga tu nazm ɲa, nazm Ibn Ashur. Ma'ruf, a tu intenni, ma ke a yeti. A dabarindanan toxo ɲani Abu Muhammad. A dabarindanan toxo ɲani Abu Muhammad Abdul Wahid bin Ahmad bin Ali bin Ashir. Sahih. Warna kitabe ke jonga den ɲimme a tini, يقول عبد الواحد بن عاشر مبتدئا بسم الإله القادر، الحمد لله الذي علمنا من العلوم ما به كلفنا، صلى وسلم على محمد وآله وصحبه والمقتدي. Idan kudon na maxa digame latondi, a kitabe ke noxondi, a wa tini, ونية تكفي لما تتابعه يجب إلا إن نفاه مانعه. Idan ŋanniyen ŋa a wa sene hondaŋani, kebe merabatunde ŋa wajabini gelli sumen ŋa, maganta merabatunde ke kuma ho yugo ga na ri na merabatunde ke xata bakkanon. Idan Ibn Ashir o karanu fil ghalib, an ga na Al Akhdari xara an ga xarana. Sahih, hoynu ku maysinu kuya. Honu ga xarana, i do halle arsala ndi wa xarana, i urera ŋa, ma'ruf a tu intenni. A gelli ke kitabe sharhunun po surun ɲugono, an ga ra ku matan pasasu yi, an ga ra ku benu ŋari, kenya, الدرر الثمين والمورد المعين. Ibn Mayyara xalle ke. Sahih, Muhammad ibn Ahmad Mayyara al-Maliki, Ibn Mayyara sharhu ke be ga kamma. Ken ŋa gelli sarhunun po siren ŋa, an ga ra ku benu ŋari. Idan kitabe ke a xore ti moxo sirin, xa a na han xoren ni moxo siri. Na sabu ɲa nazmu ɲa ni, a wa kiten kappa me, a na ɲi wahali yugon tanka. Masalan, ke bay tanka halle mine la durusini. ونية تكفي لما تتابعه يجب إلا إن نفاه مانعه. Yani kitu xore ɲa kene ka ga di romedi. Idan ikhwani, kudon na magilo nde ɲaga kamma, Malik madhabin daga nanti ŋanne ŋa, an ga da ŋanne sun xason kota hana ŋa wasene. Sahih, a ga na ɲi ho ga mari na sumen kutume. Madhab al-Hanabila, Shafi'iyya, Hanafiyya, i kunti la. Kota su ga di an na sume ŋanne a na. Sahih, i ti mani kota su ga di an na ŋanne a na, kota su ga di. Ikhwani, yere be hay kene ke kan nan xaxan ho sahanten ŋa, o ku ho sahanta mundini ya o. Ma ke a ga bugunu kusu. Madhab al-Malikiyya daga kille ke ken ɲa ni ho sahanten ŋa yere. Sahih, an ga da ŋanne na sun xason jonŋa de ŋa, madama ho ga mari na sumun kutume ya, a wa wasene. Idan Malikiyya, i digame ke a no, ken ɲa ni Nafarawi, rahimahullah, a ken ti, a ti soron na bane hami, yani Nafarawi, a dan ke digamen ke la lingono yere. A ti Malik digamen manan peti nanti sumen ŋa, ya no nda ti Malik, madhab al-Malikiyya. Nanti sumen ŋa, an ga da ŋanne na sun xason jonŋa de ŋa, a haramunte ɲa ni nanti an taxa gemme an na ŋanne a kota kuttundi. A ti digamen manan peti ken ŋa. Digamen manan ni kan nan xaxa yala wajibinte ɲa nan kamma kota su, Maliki gan konta wajibinte tan kamma. Sahih, madhabin ku sikiti kota su ga di ŋanne an de ke wajibinte ɲa nan kamma. Maliki gan ko ma dunŋe ti ke ya. Nxa yala mustahabu ɲa nan na ŋanne a kota su, me soxe wa kendi wa. Nafarawi ti Maliki gan ko ma ken xata bakkanon. Sere be ga na ti kota su wa ŋanne a na, mustahabin xa wajibi heti, Maliki gan ko ma bara ken ŋa. Wa hakada, ku banu ga ga da ɲa nta kum maxa hotane, a na kum maxa ken moxo di. Idan ku do ho maxa daga ti kota su ŋanne an de ŋa, a haramunte ɲa ni, warni o ga haygara kebe koni. Kota su ŋanne an de ŋa, a ma haramin xa ma wajaban kamma. An ga na tanga dabarini kota su, an ɲa xibareni ken ŋa, xa ma wajaban kamma. Kebe ga wajaban kamma, an na ɲaana minna sun xason jonŋa di. Sahih. Ke a na hanni minne. O na ɲa sere a ni sasa. Sun xaso ɲa ni, sun xaso mbita hillandi ŋa ken xenxe laxa saran palle. Ikhwani, a ma bugu du seda ma illa kara mexen kamun pakatin ŋa. A ma bugu du seda ma illa kara mexen kamun pakatin ŋa. Ma ke a yeti. Yala o, a ra du tigiti da maxa i ga kontine di sume ke. A sume ke a sahana ma nta sahana. Sahi, i me soxe ke. I ga na me soxe no kusa nan kiɲa katta hiwa. An ga na daga do madhabinu ku naxati, jumhur nga daga do ke be, an ga na daga do yere ɲeyi. Sasa a sume ken nta sahana, na sabu ɲamaniya, a xenke sa do wuro ŋarini. A xenke sa do wuturo nga kiɲe. Idan a da wuro muma ɲa xenke ɲa noxondi. Idan xenka noxoni nta ŋanne andini. Bakaye. Idan madama wajibi ɲa gani wuro su an na ŋanniya, ŋanne nden paxatin da ke ɲi xenke na ken bire ŋa, o ma ti sunxaso bita leni a ga xenke. O na ti yirigi sunxaso ga bita sikkandin ŋa, sunxaso ŋa na danga an ke ŋa ken tugana. Na sabu ɲamaniya, amma ŋanne an xenxente ɲuro keni. An ga na daga do madhabinu ku sikki xallen. Nxa an ga na daga do Maliki gankon xallen ɲe, a sumen ca hante ɲen warni ŋanne an den ta kamma. A da ɲa ŋanne an te ŋa maxa gelli minna, gelli sunxaso jonŋaden. Sahih. Idan ku kitu di meno Allah nan xilli katta ke ɲe na hanyugo kinan. Idan ikhwani, yere be hakene ke, ukarriru lakum, sumen peti hoy nan to wa taxunu na ŋanniya. An ga da ŋanniya ŋa sumunu xumbane ta a ɲeme. Amma nafilan cume, an na jongana kan paxati, inshallah, xumbane dar sungo kiɲa ken. Sallallahu ta'ala wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.